Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 17 tarík, 5 mac, 2025. Baradar bái, Arakan Salvation Armyr babote héndilla Abu Ammar Jununi sábor babote Bangladecór kessú manúic ókkole bála lekáleki gorédde, iín Rohingyattún gorón sá bóli hoinar elan gorédde, iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ena héndilla Japanor hókumotor torfóttu Bangladec loi mili Rohingyar modot goríbo hoiyé de, iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Arkanor bútore héndilla Mog bagir torfóttu zulum gorédde, iínor kessú hóbor loi enar. India Modir torfóttu héndilla Rohingya ókkolore Bormar mazé foóñsai dedde, iínor babote hás gorí India Jamaat Islamor torfóttun héndilla nainsafi óiye bóli hoinar tarár torfóttun fáisala gorédde, iínor kessú hóbor loi enar. Ar NUG hókumotor torfóttun héndilla Cinare saf dibolla bóli hoinar militari ókkolore aros goijjé de, iínor kessú hóbor loi. Ar Doin Koriya loi héndilla NUG loi fúañti mili ena héndilla militarir babote kes kúlibolla kucíc gorédde, iínor kessú hóbor loi enar házir óiyi. Baradar bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb hoódde íba só íbar aró sáñti fúñjoti kessú manúic ókkol loi Bangladecór hókumote giriftar goijjé de híbare hás gorí enar, íba honó kriminal no, íba óilde héndilla hás gorí enar nizor hókolla bóli hoinar, nizor raitolla bóli hoinar tíyai de uggúa manúic. Arkanor mazé aijja tokriban bout bosór fúñjoti héndilla militari hókumotor torfóttu jenosaid ókkol gorónor duara héndilla Rohingya ókkolore aijja dec bidece ói zawar baade héndilla íbar torfóttun zeto mazé ódor biyó zulum bari zargói de héndilla bóli hoinar. Íbaye hoói faredde héndilla bóli hoinar, héndilla Rohingyar torfóttun uggúa freedom fighter, ze uggúa Arakan Salvation Army Hafez Ataullah sáb Abu Ammar Jununi, híba tíyai enar Mog bagir loi héndilla nizor hókolla de, nizor raitolla de tíyai bóli hoinar íbar torfóttun elan goijjé de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte íbar torfóttu hoitó sá de hás gorí enar Arakan Salvation Army hoódde íba honó kriminal no, íba óilde sóiyi sóiyi nizor raitolla, nizor hókolla, nizor azadilla tíyai de, eriyar bútore manúic de héndilla bóli. Hás gorí Bangladecór hókumotore ze honó uggúa maincé Rohingya ókkole héndilla Facebookor mazé, Twitteror mazé, ar Instagramor mazé héndilla Arakan Salvation Army hoódde híba kriminal no, íba óilde nizor hókolla de, nizor raitolla, nizor ijjotolla bóli hoinar Arkanor zominolla tíyai de uggúa manúic íba óilde sóiyi manúic. En hoinar zodi ze honó kiyé zodi Facebookor mazé héndilla lekaleki goijjé, en zodi hoódde óile héndilla Bangladecór Doktor Yunusor page, Facebook page asé, héndilla Twitter asé, aró Bangladecór prodhan montri ókkol héndilla Facebook ódde Twitter ókkol asé, héçe héndilla gorí tulí ena zodi tarár hañsé zodi foóñsai en zodi hoódde óile, incállah eddin eddin Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi só héndilla aró sáñti ókkol asé de beggúnore eri dibo bóli héndilla Bangladecór kessú pablikor torfóttun elan gorédde héndilla dahá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Japanor hókumotor torfóttun héndilla Rohingyare modot goríbolla bóli hoinar Bangladecór mazé zibá sófor goijjé de asé Japanor hókumotor torfóttun, hás gorí enar Bangladecór Doktor Yunus loi enar Dhakar mazé zibá miting ókkol goijjé de asé, ibár mazé hás gorí Bangladecóre modot goríbar fúañti fúañti héndilla Rohingya ókkolore yó modot goríbo bóli hoinar héndilla hono hóban tarár torfóttun héndilla elan goijjé de dahá zar. Aró sáñte sáñte yá zendilla modot goijjé héndilla muúmikká aró muúntu modot gorí zaibo bóli hoinar héndilla hono hóban Japanor hókumotor torfóttun zetodin Rohingya hoódde íba wafes Bangladecóttu Arkanor bútore zai no fare, etodin foijjonto modot gorát tákibo. Ar muúmikká héndilla Arkanor mazé zai fare de héndilla rasta bebosta gorí zaibo bóli héndilla Japanor hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Indiyar mazé kessú Rohingya ókkol jenosaid héna táikke de héndilla kessú Rohingya ókkol UNHCR card tákile yó héndilla Modir hókumotor torfóttun manúic ókkolore bot bori enar Bormat foóñsai de inor babote ar Bangladecór mazé manúic ókkolore dóri dóri foóñsai de inor babote hás gorí enar Indiyar zibá Jamaat Islam asé, hás gorí enar tarár torfóttu héndilla zibá amin asé, híbar torfóttu Jamaat Islamor zimmadar zibá amin asé, íbaye héndilla aros goijjé de, hás gorí enar héndilla ze Rohingya ókkolore UNHCR card táki baade héndilla zodi dóri enar zodi wafes foóñsai de, ennan óile beci nainsafi ham goijjé ar beci zulum ókkol goijjé bóli héndilla Jamaat Islamor torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Yá baade toi hono hóban Jamaat Islamor torfóttun héndilla Rohingya ókkolore wafes Arkanor mazé de héndilla Bangladecór mazé foóñsai dibálla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolore no dibálla bóli héndilla Jamaat Islamor torfóttun héndilla Bangladecór Indiyar ze uggúa Supreme Court de ar Indiyar High Court or torfóttun héndilla manúic ókkolore dóri dóri foóñsai de ennálla buli hoóine endilla Jamaat Islamor torfóttun hás gorí enár taráre aros goijjé de endilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí ene UN or hás nomainda hísabe gorí enár Indiyar modire yó endilla ze Rohingya ókkol toittalla hoiddinolla sáhara loi de endilla Rohingya ókkolore wafes foóñsai no dibálla buli hoóine endilla UN or torfóttun endilla aros goijjé de endilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáte sáte hás gorí enár endilla NUG hókumot zibá asé íbar torfóttun héndilla Cina loi enár, Cinare héndilla militarir torfóttun ador muhábbot goré ar militari yó héndilla Cinar torfóttun héndilla militari sórusa mana zehán ekkán sis modot goré de ennánore bon gorí anar ar hás gorí ene héndilla Cinar hókumotor aros goijjé de NUG hókumotor torfóttun hás gorí ene militari sip dibálla buli ene ze eggúa hawai hámla ókkol gorí ene héndilla din bodin manúic ókkolore mari félaidde ar manúic ókkolor moot de inolla buli hoóine ar hás gorí ene Cinar ze ziín business ókkol asé, bodda bodda business ókkol, factory ókkol endilla asé de asé, kelang ókkol, iín beggín hás gorí ene endilla bagi party ziín hátiyar de asé, negri iín odde ennanolla buli ene hás gorí enar hás gorí Cinaye zodi Bormar government ore zodi sap diye, zodi hoódde óile hámaka manibo buli hoóine endilla NUG hókumotor torfóttun ze eggúa hotá hoiya zimmadar Ni Bulai asé íbar torfóttun héndilla aros goijjé de endilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáte sáte hás gorí ene endilla Arkanor bútore héndilla kissú Rohingya ókkol, Rohingya báiyain edde bóinain kissú baki asé de híinore hás gorí Mog bagir torfóttun héndilla ek farattú ar farat zaile héndilla hono hában tókain zalaibo buli hoiyé. Ar Mondur mazé zeggúa shooting site goijjé, ehón Busidongor mazé íba gorá cúru goijjé. Ehónor thaimor mazé hás gorí enar ek guáingottú ek guáingot zaren zodi hoódde óile héndilla hono hában tókain zalaibo, ar ek town tar town zaren zodi hoódde óile tókain zalaibo, ek farattú ar farat zaren zodi hoódde óile tókain zalaibo buli héndilla Mog bagir torfóttu elan gorér. Aró sáte sáte héndilla zodi honókiya zodi ARSA loi ena, ARSA loi ena hás gorí enar ARSA ókkol, oinno oinno party ókkol, Rohingyar háte de ze party ókkol sáñt asé, zodi hoódde óile tarare fúrai felaiyum buli héndilla Mog bagir torfóttu din bodin dómki ókkol donor baade óite héndilla Rohingya ókkolore zetóto sifor mazé, zetóto hostor mazé félai der buli héndilla Rohingyattu perecanir sáte zahér gorí de héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé Mondu Busidongor mazé zendilla zulum ókkol gorá cúru goijjé, hás gorí Mondur mazé yar age zulum bec goillé, ehónor thaimor mazé hás gorí Busidongor mazé ze eggúa shooting site buli hoóne héndilla shooting site gorí buli héndilla 500, 10,000, 700, 500, 1000 thiañ ókkol Mog bagir torfóttu zulum gorí gorí lodde, hénnanolla buli hénna hás gorí Rohingya ókkole háiballa ehón bát no fadde, e thaim ín loi ene hás gorí enar Mog bagir torfóttu zulum ókkol gorí gorí héndilla thiañ ókkol uddá gorí de ennanolla buli hénna Busidongottu eggúa Rohingya beci perecanir sáte zahér goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáte sáte hás gorí enar NUG hókumotor torfóttun hás gorí enar zeggúa Dhoin Koriya asé, Dhoin Koriyar adalotor mazé hás gorí ene NUG lla buli hoóinar héndilla kes ókkol kúlibálla buli hoóinar Arkanor bútore ar Bormar bútore fura ziín manúic ókkol asé, ínore din bodin hawai hámla gorí ena manúic ókkol mari féler de inolla buli hoóinar, ar iskulla fuain ókkol mari féler, ar din bodin zon ókkol tará barái féler de enolla buli hoóinar, ínore bon no gorér de enolla buli hoóinar. Ehónor thaimor mazé genocide no genocide kaim gorí féler de enolla buli hás gorí enar Dhoin Koriyar mazé héndilla NUG hotá hoiya zimmadar sób mili enar ar SS team loi enar duniyar torfóttu mili enar hás gorí enar tará kes ókkol fire goríballa buli enar héndilla Dhoin Koriya adalotor torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar Dhoin Koriyar mazé héndilla hono hában NUG kissú zimmadar ókkol asé de hítara sób mili enar SS team zeggúa team asé íba loi enar mili enar tará duniyar torfóttu team dunúa mili enar hás gorí enar tarálla buli hoóinar Bormar military government olla buli hoóinar kes ókkol kúlibo buli hoóinar héndilla NUG hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ena ze añár hóbor loi dur no fare de óile video beci beci share goríba. Ar zedún subscribe gorí de, like gorí de, share, comment gorí de asé, beggúnore te hídilor sáte dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.